24 października, Харика Тха, Радара Суда, Нитни Шивашна, Дадбабджи Махарадж. Калипава на аватар. Прямо по решетама. Первотный пан Бог. Гура Татве. Товариш всех джив. Наш Прананатха. Любимый го, лотосовые стопы. Онана Диананда. Шри Шри Сачинандана. Шри Гора Сундара. Его дороги, товарищ, парама Прабуджи Чаран, Шрила Сарасвати, Прабадананда Сарасвати Пад. Его Шри Шри Рада, Рада Раса Садханитхи Грандхи, он описывает пенькность, пенькно тважи Радарани. Он прагнет описать то, але у него не выдается, не может его сделать. Радарани то Махабхава Бай, Махабхава Май. Она есть богиней сердца Говинды. Она его Адишакти. Нема жадного языка, который может описать ей пенькно и сводич. Свод. Нема жадного языка в том свете, который может описать ей бхаве. Неможливо який способ поравнать ее с чимсь. За помощью саданы. Если мы не осенгамы премы, только в сердце, которое есть выполнено премом, за помощью шраваны киртаны, до той поры, допуки не достали спурти, не забачили ей тваж, до той поры неможливо зрозуметь, яком есть Радарани. Если не видим ее, неможливо то зрозуметь. Але Шрипад видел ее. Видел и описал. Але для нас навод тен опис трудно зрозуметь. Шрипад в пшишвой версете описує Радарані як Шри Лакшина. Який пенькний єсть тен язик. Опис Радарані. Чи можна звиклими словами чи змислами описати буство Махабхави? Прямо Радарані і є пінькно. Те, хто ж змогли реалізувати то, вони почали прагнути отворити там пінькно, той пінькний образок для свята. Вони, кого ми можемо назвати пінькним чи найпінькнішим? To nie tak lekko zwykłymi słowami opisać Radarani. Ale trzeba używać ten sam język, żeby wyjaśnić to dla zwykłego człowieka. Zwykły człowiek nie może zrozumieć transcendentalny temat, bo wtedy my musielibyśmy używać transcendentalne słowa. Але ми мусимо вживати тен язик і якось витлумачити то звиклим язиком. Шрипад прагне отворити тен образик, бо он видів трансцендентальне пекно Радарані. Але так направди он старався помочь нам тільки доткнути хоча ж єдної кропельки тей Махараси. Для свята, для тих джив, так направду вистачає навіть єдної кроплі того. Тен, хто з певним віром бенді тішиться тей мадурі раси, котором описує Шрипад, тен достане саме велике щастя. На бжеку Ямони, сводки Нікунжі із джев прагнень, там є місце для служби Кришні. Для того Анурагіні в Раджагопі цей час приходимо на бжек Ямуни. І там вони збирають квяти, приготовують чудовну таку постіль для Радхи Говінди. Така чудовна ліла тут є видажа. Серед лісу, під деревами, Кришна
czeka swoją drogą Rasamayi. Tak pokazuje się serce Rasamoi. Rasamoi czeka na Rasamayi. O Radha, Vanamali bardzo cierpi w rozłące z tobą. Anuragini Gopi. A one wymyślają, jak okłamać starszych i spotkać się z Mohanem, kto przyciągnął ich swoim fletem. One szaleją od tej melodii fletu. Oni uciekają, tak ukryto uciekają od starszych, przychodzą na brzeg Yamuny i mając możliwość służyć Govindzie, oni zanurzają się w ocean Paramananda. Ta lila jest bardzo ukryta. Ona nie otwarta dla wszystkich. Radharani to główne bóstwo rasy Уласы. Если бы ей не было, не было бы лилы. Во Вриндаване та лила трва вечне. Вшисцы вельбим Кришны, незалежне от их бхавы. Сред них есть садана ситха гопи и нитья ситха гопи. Сред гопи. Тем способ они вечне служим Кришне. Те, кто же сом нитья ситхи, нитья ситха, вечне служим Кришне. А тен, кто садана ситха, они прагнут вельбить Кришне, Кришну, яко мандрицы на Мишаране. Он робим садане, и пусть появляемся в прокат лили. Радарани и инны гопи, они не робим катияни враты. То садана ситха. Гопку Марі робили катьяні врата, щоб достать Кришну яко менше. І Кришна прийняв їх яко своїх жон. І було таке Гандарва в Ріці, то такі процес, коли один, як хлопок може прийняти дівчину як своєю жони. Втеді нема такого, як звикли таке веселі. Попросту він мовить, що він приймує йом, а вона мовить, що його приймує як менше. І так, то веселье, оно приходило без родичів і старших. Бужвала Ніламані. Рупа Госвамі Пад описує ружних коханих Кришни в ружні часи, на яких Кришна оженився по Гандхарва в Ріці, по тому процесу. І це то значить, що Кришна є женатий, а вони всім замежні? Ні, бо на тому весіллі не було родичів і старших. Рахавалабі – то гопі, які мають паракія раси. І всі гопі в Вріндавані – то рахавалабі. І вони вельбім Радарані. Хто ближче до Радарані? То Манджарі. Найближче до Радарані – то Манджарі. Вони вміють служити найліпше всіх. Вони кохають найбільше Радарані. Їх служба є дуже солодка. Для того, що для них все, що опроч лотосового стопу Радарані, то все є якась темність. Дякі Ласе Махапрабу ми змогли осягнути Рада Кінкарі Бхави. І ви мислите, що Радарані, ваша Пранешварі, Свамині, Нікуджешварі,
Ви нікого не знаєте опроч Радарані і не прагнете нікого знати опроч Радарані. І цілий світ видається, ви чуєте, що в тим світі нікого нема свого. Те, хто вже приїли Радарані, для них нікого в тим світі вже не застає опроч неї. Їм барді ми занужаємося до того матеріального свята, тим барді ми відходимо від Радарані. Якщо ви хочете осягнути Радарані, ви мусите запам'ятати о всім. Навіть Говінда запам'ятав всім, щоб осягнути Радарані. Говінда шукала Радарані. Вона мовить. Вона такі речі мовить до нього, що він навіть не знає, що відповідати їй. І ми прагнемо теж того. Я не мові ні о чим і ні о ким опроч ній. Якщо Радарані ма том хави, то і кінкарі теж мають том самом хави. Їх серце то є єдно. Кінкарі мовим, і життя в житті, ти є моя свамені, а я твоя кінкарі. Абімана то є ситхи. Радарані мові. І за преми я стим прив'язана. Радарані мови до Говінди, а ми будемо мовити то до Радарані. І за преми я стим прив'язана до твоїх ступ. І в тим версеті то Мара, то значить Радарані. Я єстем прив'язана до лотосових ступ Радарані. А хто ж прив'язав нас до її лотосових ступ? Хто прив'язав нас до того вищого цілю? Нам хтось мусив помогти. То нас прив'язав наш Гурудев. То он зробив мені служенцем лотосових ступ Радарані. То Махапрабу теж прив'язав нас до неї. Ten sposób się przyszła nasza śmierć. Już jesteśmy wyzwoleni z tego świata. Ja wyrzekam się wszystkiego i koncentruję się na jednym. Co to za wyrzeczenie? To wyrzeczenie umysłu. Nie fizycznie, a umysłem. Kiedy mango już jest takie gotowe, to jej zewnętrzna strona staje się żółtej. Ja wyrzekam się wszystkiego i koncentruję się na jednym. To znaczy, ja w pełni zanurzył się w Grandhi i Harinam. Kiedy nasz umysł jest skoncentrowany na jednym, zewnętrznie możemy być wśród ludzi główne, lepiej kiedy my jesteśmy wśród baktów. Jeśli mieszkamy wśród baktów, to nie możemy nawet powiedzieć, że żyjemy wśród ludzi. Baktowie to towarzyszy Mahaprabhu i Radharani. Jak my teraz znajdujemy się w miejscu duchowego świata. Якщо ми зараз достали том Бхакта Санга тут, то там самим Бхакта Санга достанемо в духовному світі. Різниця тільки в тим, що зараз не єстесь ми такі дойжалі, а там будемо дуже вповні дойжалими. Тут споткались ми з якимись бхактами, обсуємо з ними, і там будемо з тими самими бхактами теж обсувати в духовному світі. Я єстем слуга слуги. Тільки в тим настрої ми будемо жити справедливо і будемо бачити всюди світло. Всі різниці відійдуть від нашого серця. Тільки милость
będzie w sercu. I serce będzie się pobławiło, spławi od tego, spławi się. Ktoś mówi, tutaj tyle ludzi, tutaj bogactwo. Tutaj wszystko zewnętrznie. Tyle różnych dźwięków. Tak głośno wszędzie. Ale musimy rozumieć, że kiedy my znajdujemy się wśród baktów, my już znajdujemy się w tej bakta-sangi. Siddhi i sadhana nie różnią się. Sadhana jest siddhi, a siddhi jest sadhana. Tutaj nie mówi się, że musimy wyrzec się bakta-sangi. Wyrzec się sadhany i sewy. Mówi się, że musimy skoncentrować swój umysł. Ум может сконцентрироваться только за помощью шраваны, киртаны. Когда мы студируем это и говорим о том, тогда наш умысл есть сконцентрированный. Если умысл мысли о чем-то иным, то он не может слушать и оповедать. Але когда робим шраваном, то умысл сконцентрированный на слуханию. Podczas kirtana nie odchodzi w inną stronę. W czasie shravanam jest skoncentrowany na jednym. To, co Radharani mówi o Krishnie, to my mówimy o niej. W tym świecie my nikogo nie mamy. Oprócz Sri Guru, Vaishnavów, sadhany. Na stopniu sadhany nie mamy nikogo oprócz Guru Vaishnavów, Radharani i Mahaprabhu. Na stopniu Siddhi też nie mamy nikogo oprócz Guru Vaishnavów, Radharani i Krishny. Na zewnątrz może być dużo ludzi, ale to wszystko nie ma znaczenia. Zewnętrzne nie może wejść do środka, a wewnętrzne nie może wejść na zewnątrz. Jako kokos, jego sok sam po sobie nie wychodzi na zewnątrz. I zewnętrzna część kokosa nie wchodzi do środka. W materialnym świecie materialne sprawy oczywiście zostaną. Musimy wypełniać reguły, być wychowanymi i wykonywać takie reguły, jak musimy działać w społeczeństwie, ale w środku musimy być innymi. Ale jeśli to, co mamy w środku, ono wyjdzie na zewnątrz, też będzie niedobrze. A jeśli z zewnątrz wejdzie do środka, coś też będzie niedobrze. Dlatego Mahaprabhu mówi, nikomu nie pokazywajcie swój wewnętrzny nastrój. Kokos nie zmienia zewnętrznym i wewnętrznym strony. Swój nastrój, swoje odczucie, swoją sadhany niepotrzebnie pokazywać innym. Musicie mieszkać jak zwykły człowiek i nie pokazywać nikomu swój nastrój. Jeśli ogień z pokoju przenieść do ulicy, to można jego lekko tak zdmuchnąć. Dlatego nie musimy wynosić się na zewnątrz. Sadhana Bhakti. Ja będę wiecznie z taką pokorą modlić się. Ja będę robić Hari Sankirtan. Kiedyż ja będę szu Anandę? Kiedy będę słuchać Sankirtan i Harikathe. Kiedy ja przyjdę do dhamy, będę obcować z baktami, tylko wtedy ja poczuję to manandy. A wszystko inne to ciemność. Do tej pory, dopóki mamy ciało, my byśmy zmuszeni obcować z zewnętrznym światem. Baktowie wiedzą, że nie ma nikogo swojego. Jako na stacji siedzimy w środku pociąga i tam tyle pasażerów, ale wy wiecie, że nikt nie należy do was, a wy nikomu nie należycie. Wy znacie, że jak przyjedziecie
do waszej stacji, to już wyjdziecie i nigdy nie zobaczycie ich. Nie ma kogo nazywać swoim. Oprócz Radharani Mahaprabhu. Guru i Vaishnavowie to jest bóstwo łaski Mahaprabhu. Ale my nie widzimy ich osobno. To ta sama łaska. Ta łaska Mahaprabhu i Radharani. Jaka woda, ona przychodzi z morza. Deszcz, który pada. Deszcz, który pada, to deszcz, to woda, która przyszła z morza. Deszcz nie przyszedł z nieba. Deszcz przyszedł z morza. Chmury przyszły z morza. Ten sam sposób. Łaska, to łaska Govindy. Dżiwa nie może dać łaskę dżiwi. Bo dżiwa to cząstka. Komu dżiwa może dać łaskę? Skąd ja wezmę tą łaskę? Skąd ja dostanę tą siłę? Rady. Okej. Okay. Bhakti Maharani znajduje się w naszym sercu. Ona nie znajduje się w ciele Bhakti. Bhakti Maharani chodzi z jednego serca do innego serca, z tego serca do jeszcze do innego serca, jak jeden ogień może zapalić inny ogień. I tak nadziewali wszystko, wszystko, wszędzie jest ogniki. Co to jest? To Bhakti Maharani. Do tej pory, jak Bhakti Maharani nie weszło do serca, dżiwa nie może dać łaskę nikomu. Nie ma takiego adhikara. To często mówится w szastrach. Dlatego Bhakta nikt nie może myśleć, że to on daje łaskę, to Krishna daje łaskę. Guru, on nie liczy siebie guru. Jeśli by on liczył, że on jest guru, to byłaby anartha. To byłaby anartha. Jeśli my możemy to zrozumieć, to my zrozumiemy, że łaska to ona przychodzi od Radharani i od Mahaprabhu. Mahaprabhu powiedział do Nityananda: O Shripad, ty będziesz musiał rozdać tą łaskę wszystkim. Ja nie mogę sam rozprzestrzenić tą łaskę, rozprzestrzenić. I kiedy wy dostajecie łaskę, wy też musicie ją rozprzestrzenić dalej. Musimy rozdać ten prasad wszystkim. Nie mogę sam rozdać prasad. Wy musicie każdemu dać dar premy. Każdy, kto przyjdzie, wy musicie dać mu dar premy. Nityananda Haridas Thakur nie mogliby dać premy, jakby Mahaprabhu nie dał im instrukcji. A kto daje tą premę wam? To daje Radharani przez Mahaprabhu. Govinda, on nie jest taki, так не дає, як Гуранга і Радарані. Кришна може мислити, дати йому чи не дати. А Радарані, її серце, воно виповнене ласком. Єдного часу Радарані хотіла дати своєму ласке лісу. А коліжанка мові, Радарані, то є попросту ліс. То мертвий ліс. А Радарані повіділа, То моя сакі, я назвала вам йом своїм сакі, але то попросту мертвий ліс. Ти шла і дотнула того ліса. А як вона, Радарані питає, а як вона умерла? То хлопці зевсі побачили, що вона тут і мешка, вона сховалася під землю, і хлопчики зачали патиками її видостати, і пізніше вони підпалили то нори. Тен ліс, він вибіжав свої нори, але вона була ціла в огню і згинула. А те хлопчики, вони тільки всі радували. О, яка дуже весела гра, Радарані повідомила. Жива істота моєго Вріндавана так всі
cierpiało? Saki nie mogę tego przyjąć. Nie mogę tolerować tego, że jakaś dżywa w Vrindavan tak cierpiała. Radharani nawet nie może tolerować. Ty, mówi do Krishny, ty przychodzisz ze swoimi krowami tutaj i oni wszystko psują, jedzą. A Vrinda, ona robiła wszystko tak pięknie, a twoje krowy to wszystko psują. A tym bardziej Radharani nie może tolerować, jeśli jakieś żywe istoty cierpią w Vrindavan. I Radharani powiedziała do Lality, Radharani, oj, Lalita, musisz przywieźć tą dżywę do mnie, no tą, tego lisa. Słysząc słowo Radharani, Lalita zrobiła z tej lisy Lisa bardzo cudowną formy Saki. I z tej pory Radharani powiedziała, że ona się będzie się nazywać Shivash Saki, jakoś tak. I Rada powiedziała do tej Saki, że jeśli będziesz czegoś potrzebować, od razu mów do mnie. Rano Shyama Saki przyszła do Radharani. I Radharani usądziła ją koło siebie. I ktoś powiedział, Radharani, dlaczego ty się tak stała, żeby przywitać tą Saki? I to pokazuje nastrój Radharani. Kto przyjdzie do niej, jakaś koleżanka, czy Saki, czy nawet Saki, która nie jest ją taką bliską koleżanką. Ona tak szanując każdego, przywita każdego. I my pragniemy zobaczyć jej łaskawy wzrok. I to można dostać od Mahaprabhu. I kiedy Radharani zapytała tą Saki, która lis był, czy ty coś chcesz? I ta Saki powiedziała, o, byłam lisem i zginęła, ale ty zrobiła mnie swoją Saki. Ty jest taka łaskawa. Zobaczcie. Zobaczcie, jaką jest Radharani i jej Saki. Oni nigdy nie myślą o sobie. Ta Saki mogła coś dla siebie poprosić, ale nic nie poprosiła dla siebie. To jest nastrój Gaura Dasa i Nitai Dasa. Jeśli by oni coś pragnęli dla siebie, to nie byłoby czystej bhakti. Żaden bhakta nie pragnie coś dla siebie. I ta Saki, która była lisem, powiedziała, o Ishwari, o królowo Vrindavany, w tym miejscu, gdzie było to, w tym miejscu, gdzie było moje martwe ciało, proszę ci, jeśli ktoś zginie w tym samym miejscu, proszę zrób każdego człowieka czy zwierzęta swojej Saki. I Radharani powiedziała, rzeczywiście, oczywiście ja mogę to zrobić. I jest takie miejsce, jakieś miejsce, ono się nazywa jakoś, gdzie teraz kremirują, tak palią ciała, i to miejsce nazywa się tej jak ta Saki. Zobaczcie, jaka łaskawa jest Radharani. Od Krishny bardzo ciężko dostać tego. Zobaczcie, Mahaprabhu, on uratował Jagaya i Madaya. Taka cudowna jest jego prema, niezależnie od kwalifikacji dżywy. My musimy realizować tą łaskę. Musimy wiedzieć, jak Radharani dba o wszystkich. Ona nie jest taka w gniewie, jak on Нарасимхадев. Ona nie jest Рудрани. Kto ona? Kim ona jest? A ona jest delikatna, miękka boginia. Ona mówi do Krishny, nie puść mnie. A my mówimy do niej, nie puść mnie. Z życia w życie ty jesteś moim prananathiem.
i życie w życie przywiązana jestem do Twoich lotosowych stóp premy. Ja wyrzekła wszystkiego i stałam Twojej służącej. Ten nastrój Gora Dasa, Nitai Dasa Rada Dasi Kinkari. Jak my możemy dostać klejnot tej bawy, tego nastroju? Kiedy Sadaka będzie słuchać o sławie o chwalach lotosowych stóp Radharani, medytować na nią, wtedy tysiące potoków nektara będą przelewać z lotosowych stóp Radharani i w pełni wypełnią serce Sadaka. I on to będzie czuł. My musimy to realizować i poczuć. I kiedy ta realizacja dojrzewa i Sadaka czuje to. Jaka słodka ta jest medytacja na Radharani, na Mahaprabhu. Jaka słodka. Medytując na Radharani, Govinda zanurza się do Paramananda. I Gopi też zanurzają w tą bhawę, szalają. Gaura to gwiazda. W życiu Gaura i w śmierci Gaura. My widzimy, Gaura to mój bardzo drogocenny klejnot. I z Gaury wychodzą Radharani i Shyama Sundara. I wszystkie tajemnice Nikunji, prema. Takie jest Bhuswa Mahaprabhu. On, sama Rada i Krishna razem. Wszystkie rasy znajdują się w nim. W nim. Niech Radharani będzie zawsze w moim sercu. Niech ona wzejdzie w moim sercu podobnie słońcu czy księżycu. Niech to Bhuswa Mahaprabhu, ona nie Aishwarya Lakshmi. Ona nie królowa Aishwari, ona nie bogini Vaikunthi. Kiedy ktoś przychodzi do Radharani, czy oni zwracają się do niej tak w Aishwarii? Czy oni mówią do niej jak do Lakshmi Devi, Radharani, daj mi pieniędzy, daj mi piękną żonę, daj mi żonę, Radharani. Ja nie mogę sam iść k dharmie, daj mi żonę, która będzie pomagać mi w tym. Czy ktoś tak modli się do Radharani? O, Radharani, daj mi zwycięstwo nad wszystkim. O, daj mi piękno. Niech ja będę zwyciężać każdego. Daj mi mocy. O, Radharani, proszę, zrób tak, żeby ja wszystkich swoich wrogów tak pokonał. Ktoś, kiedy modli się do Lakshmi, do Durgi, oni tak modlą się, ale do Radharani nigdy nikt takiego nic nie mówi. Szastry mówią, jak modlić się do Shani Devi, do Durgi Devi, sam Yasadeva to pisze, ale my tak nie obsujemy z Radharani. Zobaczcie, jak w Nilachali i ludzie przychodzą do świątyni Lakshmi Devi i wszyscy прагną dostać bogactwo. Każdy idzie tam, szukając ochrony. Ale kto przychodzi do Radharani? Te, którzy прагną premy. Jest modlitwa do Lakshmi Devi. W tej modlitwie mówi się, niech biedność ucieka ode mnie. Niech biedność ucieka ode mnie. Radharani to nie Lakshmi Devi, która obdarza bogactwem i zwycięstwem nad wrogami. Wtedy kto ona jest? Kim ona jest? Ona
Bóstwo czystej premy. Ona macha Lakshmi. Ona Paramamadur prema Lakshmi. Если вы придете до ней и будете повторять ей имя, если будете обсывать ей бхактами, то будете могли тешиться той премом. И вы достанете наивысшее добро, наивысший дар. Те, кто же хотят высший дар, они примут сохранение Радарани. Из ее лотосовых ступ сходит сводка в Раджараса. И бхактови примут компель в тих потоках. Тесы. Для того Радарани называем према Лакшми. Ты ли премы в имени Радхи? Ты ли премы в сидибе Радарани? Ты ли премы в обсывании с ей бхактами? Ты ли премы в садане? Нех она завше бенде в моем сердце. Шрипад чує, що в його серці нема Радарані. Те, хто ж чуєм то, чуєм розвонки з Радарані. Жадна жеч і нікт не бенді мук притягнуть такого бакти. То подобно тому, як затримати жеки. Вона і так бенді тець. Навіть якщо буде якась перешкода, вона обійде її і буде далі плинути. Для того, опроч лотосових ступ Радарані, нема жодних розумів у матеріальному світі. Все видається пусте в тим світі. Нема смаку до настрою даса чи до кайшварі. До Айшварі, яка описується в Шрімад Бхагаватам, Кайотхі, Гдвараці, нема смаку там. Шріпад описує цей настрой. Об'ясня нам, що настрой Рада Кінкарі то дуже різніся від всього іншого. І смак цього нектару, він найвеликий. Настрой Кінкарі, такі сводки, що Кінкарі навіть не хоче самого Говінду, який є причином самої Ананди. Для того така молитва буде тільки у такого бхакти, який в настрою Рада Кінкарі. Без лотосових стоп Радарані я не буду мати спокою. В тим світі ніхто не може і ніц дати мені спокій. В тим світі всього і всі так і занепокоєні. Для того ми мусимо бути осторожні. Як чудово то описує Тхакур Махашая. Садака. Як він може знайдуватися в розривках Маядеві. Про опрагнення притягаємо його серце. Садака мові. Я учасничав в грах Маядеві, і я зупевнено запам'ятав о тебе. Я не пам'ятав о гуру Вайшнава Горнітаї, Радамадові. Я мислю тільки о чимсь іншим. Мислі о тебе одійшли оде мене. Я ход за дорожних місць, але я не їду там, де я можу достати бхакти. І він бачить єдном чудовному лілі, як Рада Мадава спацирує по лесі. Врінда показує нові квіти Вріндавана Раді Кришні. І вона мови до Ліан, Врінда. Мадаві, мусите усміхатися, то до Ліан мови. Мадаві, мусите усміхатися. Маліка, мусите отвожити свої квяти. Озвоти, якісь олагандгавалі, якісь квяти. Мові до кожних квятів. Мусите
pokazać swoją prawdziwą piękność Radha Madhavi. Oni idą na spacer do lasu i wy musicie wszystką piękność swoją pokazać. I tak ona mówi do wszystkich zwierząt, kwiatów, lianów. Oni, Radha Madhava, gulają, spacerują po lasu między drzewami. Dlatego, że we Vrindavan dużo kwiatów, wszędzie szmieli latają. Na drzewach tyle owoców, że ich oni dotykają ziemi drzewa. Niektóre koleżanki wachlują Radę Kryszny wachlarzem, ktoś czamarom, ktoś oferuje im zimne napoje. Radha Madhava, oni usiadły na drogocenną taką platformę. Oni przygotowują się do tańców, będą żartować i śmiać się. To i jest lila. Niech mój umysł zawsze będzie we Vrindavan. W spurcie Shripad widzi, jak Radha Madhava zaczynają spacerować po lesie. I on mówi: Та ліла є чиста према. Вона на телі чудовна. Радарані знайдується в ринках свого, в ринках Кришни. Але в тим самим часі вона мислить, що Кришна пише собі. І мовить до колежанки: «О, колежанко, мой Кришна пошет? Для чого так швидко дійсяй он пошет собі? Для чого не повідів мені, що он відходить?» Радарані знайдується в ринках Говінди, але вона чує, що Говінда пошет. Вона буства милості і сводочі. Kiedy ta Shri Radha przyjmie mnie jako swoją służącą, jaka słodycz gier Radharani. Shripad opisuje ich bardzo w cudowny sposób. Dzięki Lasy Mahaprabhu. Jutro spotkamy się dla Harikathi.